bwysig iawn. O diolch am bopeth gael. Diolch am fy ffrindiau sy'n chwarae gyda fi. Diolch mawr I griw byd cyw am gadw cwmni fi. Diolch Mrs Williams am fy nysgu I. A diolch I fy heulu am fy ngharu I. Diolch, gais ymlaen bwysig iawn. O diolch, yn y bore a diolch yn y pnawn. O diolch, gais ymlaen ond bwysig iawn. O diolch am bopeth gael. Diolch Mrs Lollipop am fy helpu groesi stryd. Diolch Mr Postmon daeth y parsel nawr mewn pryd. Diolch i'r Plismones am fy nhadw I yn saff. A diolch mawr